Abusyik ureueng gasien lah. Na pendukung Abusyik bak sidroe. Hah? Nyoe salah sidroe pendukung Abusyik untuk berubah, bukan mendukung untuk menghujat ulama, tapi mendukung Abusyik agar Abusyik segera bertobat, kembali ke jalan yang benar. Nah, jika memang Abusyik sudah berubah, maka nanti nomor HP dan WA adik ini langsung saya kirim. Oke, Abusyik. Tolong kirim video ini ke Abusyik. Abusyik bèk lé neuhujat-hujat ulama. Nyoe ka na dukungan keu droeneuh sidroe teuk. Tapi dukungan bèk neuhujat ulama, tapi meunyoe neuhujat ulama, han idukung. Nan turi adék nyoe kan? Nyoe leubeh cantik, leubeh mamèh dari Dek Desi, dari Dek Pulo Madraron nyang nyan. Emma, dari Dek Emma. Eh, ka buka kacamata lom. Beutôi Abusyik, serius lôn peugah nyoe Abusyik. Geudukung droeneuh. Tapi droen bèk lé neuhujat-hujat ulama, bèk lé neucaci-caci GAM, Partai Aceh. Droen silakan neukumpolkan anggaran inan di luwa nanggroe, neuwoe keunoe u Aceh. Insya Allah adék nyoe siap preh droeneuh. Droen stres bacut kan karena nyan berkaitan dengan lajang sit ka trép kan. Umu ka 35, meunikah gohlom, tinggai dalam rantô kan. Jadi, stres droeneuh nyan bèk neuukheun, bèk neuseumpom ateueh keupeuntengan peue laén, bèk neuhujat ulama. Nyan kan gara-gara stres droeneuh nyan. Serius nyoe Abusyik lôn peugah bak droeneuh. Meunyoe na nonton video nyoe Abusyik, neukirém nombor WA droen nak lôn jok keu adék nyoe nak jép WA droen beuh. Abusyik beuh. Abusyik Musliadi. Dek Emma tinggai Abusyik ngon adék nyoe. Dek Desi tinggai cit. Nyoe wanita karil Abusyik. Kon wanita meunan-meunan nyoe, wanita karil. Cocok lah pokok jih. Nyoe droeneuh beurubah geutem ngon droeneuh Abusyik beuh. Tapi geulakèe nyoe bèk lé neuhujat-hujat ulama. Ulama kon kelas geutanyoe Abusyik, kon kelas droen, kon kelas lôn, tanyoe sama-sama manusia biasa. Manusia nyang mantong le that kureueng dalam peundidikan agama. Ulôn lagèe droen moral ka abéh, lagèe lôn na moral bacut, droen moral ka abéh Abusyik, hana lé moral droeneuh. Teumeunak that brat-brat, ka jeuet tabi hadiah. Watèe teumeunak hana payah kalon konsep Abusyik. Ka jeuet tabi hadiah, ka jeuet tabi peunghargaan lah, meunyoe istilah jih, ka jeuet tabi rekomendasi lah. Pajan teuma neuwoe Abusyik? Nyoe droen neuwoe, neupeugah bak lôn beuh, nak lôn bi thèe bak adék nyoe beuh. Ha, ngieng keunoe sigoe cut adék. Nyoe ka lôn tutup video, nyan Abusyik. Ucap seulamat sigoe keu Abusyik ka neuwoe. Pulang apa? Pulang. Abusyik neuwoe ju, yuwoe, yuwoe, Abusyik. Abusyik, neuwoe ju beuh. Bèk lé teunak ulama. Bèk lé teunak ulama. Lôn teutap ngon droen hana teunak ulama. Tak mungkin lah sama Abusyik dia ingat kan. Abusyik ureueng gasien. Abusyik ureueng gasien. Ha, masa ka kenal? Nanti kan saya kenalin. Abusyik nan deungoe kan? Nyoe pesan keu droeneuh. Bèk lé teunak ulama, adék nyoe siap nyoe ngon droen beuh. Assalamualaikum.